Ogbono and shower fish stew, na im we dey chop today o. I bought the shower fish inside the air fryer. The air fryer don fry am well well. I come pour my palm oil, I come add my groundnut oil, I come pour the pepper mix wey I don freeze tey tey, wey I just remember today. I come put my seasoning, then I put my salt, then I come pour the fish. Omo, see as my soup sengemenge. Then I come pour my ogbono. I come add seasoning and salt to the ogbono. Then I add palm oil o. I come pour everything inside hot water wey don boil. E don form, e don do, e don draw. Yes, I come add my water inside the bowl for garri. I come add my garri. I come dey stir am. As I dey stir am, omo, my eba don ready. Na my mama food I first take o, 'cause my mama dey first serve. Then me and my brothers. Bye.